Jotna hambai ani YouTube channel ni video rok nai tongnai ani takuktei buhuk songno. Takuktei buhuk song ang nirokno ani YouTube channel ni bisingtei phunungnai juda juda mangpili rok tisawi phunungani bagui chaitogoi tongo. Ani YouTube channel ni bumung khe toimuk takuktei buhuk song. Wngkhe nirokno ani toimuk channel ni bisingtei nirokno ang juda juda phunungnai takuktei buhuk song. Ani channel no subscribe khaina jak ani takuktei buhuk song no ang borok nongkhe belai belai no hambai wngkhe tabok phano ani channel no subscribe khaiwi naiyakho ani takuktei buhuk song no nirokno bo subscribe khaiwi naiyani bagui kaijabo bahai subscribe khailani takuktei buhuk song tabok chung nailani ani screen no. Ketal ketal kokborok video naini bagui toimuk channel no subscribe khairidi all ke suijani ganani bell button hai ni click khairidi tamne hinmala ang video ketal ketal upload khaimni logo logo ni mobile notification mannani bagui. Takuktei buhuk song जों subscribe खाइना लाइका बाहायके subscribe मा खाइनाय ani channel no nirok screen no nirok nubai khana takuktei buhuk song tabok जों tini khana lainai ani YouTube channel ni bisingtei takuktei buhuk song जों khana lainai salsini salini hathi barsa kaibo 7 dinai 1 sapta ka bangla bangkha takuktei buhuk song chini maniko kokborok abai जों silainai tini जों khana lainai 7 dinai 1 sapta kao salsini salini hathi barsa kao chini kokborok bai robar no tamohin sombar no tamohin abono जों srai srai khe takuktei buhuk song khana laibai janai chini mani kokborok ungto teisi जों chini mani kokborok bai si saiman yangkhe belai no lasi जों sangnai belai no tolao kalnga haini bagui takuktei buhuk song nirokno sirowani nirokno phunugani bagui no ang chini mani kokborok bai robar sombar mongolbar no jara chini takuktei buhuk song saiman yakha tongnai rokno sawani bagui no ang nirokni ani channel ni bisingtei nirokno awai mung khaijabo takuktei buhuk song khaini bagui phaijabo nirok kokborok news rok wngkhe khnai tongna chini mani kokborok bai si khobar rok sawo radio rogo chini mani kokborok bai sawo takuktei buhuk song haini bagui nirok TV rok nabai pro kokborok news rogo radio news rogo kokborok sawi pro busi bayarang tong haini takuktei buhuk song phai tabok जों khana laisinai wngkhe chini mani kokborok takuktei buhuk song joto saimano tabok जों kaham khe khana laisinai kokti sal wngkhe tamoni hin takuktei buhuk kokti sal wngkhe Sunday oro ang takuktei buhuk song kokborok to English khe nirokno takuktei buhuk song phunuksinai wngkhe tangsal wngkhe Monday kraksal wngkhe Tuesday srangsal wngkhe Wednesday sangrongsal wngkhe Thursday phasal wngkhe Friday chasal wngkhe Saturday takuktei buhuk song nirok chini mani kokborok bai takuktei buhuk song nirok saiman khana ang kokborok to English khe nirokno sawi khana rokha haini bagui nirok omono mukosto khe nabui takuktei buhuk song poreui nabai jadi omo belai no samungo nangnai chini mani kokborok bai si जों saiman yangkhe जों belai no lasi swngnai takuktei buhuk song tei ang sikango saka haini bagui जों no mukosto kaham khe malaina chini next generation ni chini chrai rokno जों phwrwngui maslangnai takuktei buhuk song haini bagui ang nirokno omo hai juda juda chini kokborok bai tei kaisini ni talni mungrok next video ang nirokno phunukphunai takuktei buhuk song haini bagui ani channel ni bisingtei nirok juda juda kokborok rok ang nirokni awai mung khaihonai tei nirokno siano sirona haini bagui nirok toimuk channel no tab phano subscribe khaina kongkha takuktei buhuk song nirok subscribe khaiwi naoni bagui kaijabo next video nalaiphinai takuktei buhuk song chini kaisini talni mungrokno जों nalaiphinai 12 mase 1 bochor omno kokborok bai tamo next video nalaiphinai asukjaran jotno hambai।